Tuni, nisim 12 March kum 2024 hin video chomcha khat kahin bol nom in, amasapen in alamdang in media ngailu a views ana bol jing ho jouse kangailut nau le kajanau salam kahin peuve. Abanin hiche video kahin bol lona Minlun Haomi nachunga kakipana thu kahin phonge, mipi jouse het dingin. Achesa nisim 10, Sunday, March 2024 sun hin ina visitors tichu ina hung kholai leng kanei jin, katou khom uvin, kaum uvin. Ichung uva thil lhung ho hi ihesoh kei uvin, chentah in kisei hih jongle, hitobang phat hahsa boina muna ium lai uva hin, inam sung uva pachat dinga lom, seiphat dinga lom, tahchanu khat hi aumin, ama ding hin boina khohtah khat ato tah jeh chun, panpina jo khom khom in 500, 1000 kahepoi, 200, 300 kadong khom uvin ahile, hiche nikho chan chun 8000 kadong doh uvin. Hiche jou jong chun ahung lut be nalai e. Hijongle hiche nikho chan chun hin sei ta ding e. Hiche 8000 hung kidong doh pen hi gal le tol lai boi lai hi jeh chun tam hih jongle, achang dinga lomnu, akidonpeh nu, tahchanu, Kuki chanu chu kipedoh tahen ti hin, GPay number kathum uvin, sum chu kathot tauvin ahi. Ahile phat chomkhat jou hin, transaction history chu kaga ve tan ahile, Minlun Haomi tua kipa thu kahin phonna pa, Minlun Haomi account joh hin ana lut tan ahi. Chomkhat chu bolkhelna chunga hi lunggim dan ding hitam tin kagel in ahinla, kaga nungvetna Minlun Haomi ti kamu phat chun kalung among in, kalung akham pon kakipah in, suhkhel bolkhel chung hijongle, hiti chun ken jong gangtah in Minlun chu, Minlun Haomi chu kakol in, Boi, na account a sum 8000 hung lut nei, kati le, kahin thot khai kati na hila ma, koi chu nahi tam atin, ka number hiche call kabolna pa chu ahet lou hin tin, alamdang in media na u hiche chu kahi kati na hile, bazar la boi tam hi jeh chun, aboi thu chu ahin sei in, hinle thot nange atin, kakipah in, kipa thu kasei in, ahivang kalung achim pon. Hijeh a chu hiche video chomcha hi kahin sem ahin, hetkhah lou account khat ahilou a le, Minlun Haomi in ahin return thei tobanga chu agel thei lou khat account a chu nakithot kha tahen lang hile, mi dingin ima hih jongle hiche sum kidong doh kham kham chu ken kapohdoh hung ngai ding hin hahsa lheh jeng ding ahin. Hiti ho jouse jeh chun avel avel in Minlun Haomi nam sunga dinga lasa them, acting ahin, ahilou a le lam chom chom a boltheina tamtah anei ho nachung chon ahin kakipapi na hi avel vel in kahin phong in, chule aman sum ahin le thot thot chun keiman jong gangtah in ajolpa Minlun khat pa a chun alhunna ding lom a chun kathot loi kit in ahile, achang dinga lom tahchanu, Kuki chanu le aloi hon jong ahin call kit uvin, kipa thu sei uvin, kabon uvin, kakipah tauve. Phat kit video teng le hiche tahchanu, Kuki chanu hi amin ipi hija, ama chu ipi jeh a tahchanu kiti ham, ahilou a le hiche themcha cha kidong khom ho chu ipi a kimangcha ham, ahilou le ipi ham ti hi aphondoh na dinga lom phat le nikho lhin teng le ken kahin sei talou a jongle hiche tahchanu kati nu chun ahin sei ding hitan tin, hijeh a chu WhatsApp group min ho ahilou a le thil dang dang ho detail ho kaha sei lou hi. Achaina dingin Minlun Haomi Kuki chate lah dinga lam chom chom a apanlahna ho Pathen in phatthei boh hen lang, khangtou jing hen lang, machal jing hen, kakipah e.